Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүрем, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұрады ма? Подписаться деп тұрады осы видеоның астында, сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымда қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Я, қызық сұрақ болады, канал ашқанда менің контакта адамдарым біле ме деп. Жоқ, білмейді сізді, сіз канал ашқанда ешкім ондай білмейді. Яғни тек қана өзіңіз сазайтетін бөлек шақыруға болады. Бана көрдіңіз ұр, пригласей деп контактарда шақыруға болады. Айтпақшы, телеграм туралы бір сұрақтарыңыз болса, осы комментарияның астына қойып кетіңіздер. Кез келген сұрақ. Достар, егер сіз телеграм туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист, сол жерде телеграм видео сабақтар деген бар міне үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады, оннан 5-6-аудан аса, себебі әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.